Voilà, musidɓe, assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal, mi yetti on muraadu moƴƴuru. Haray no anndirɗon non, lan salmini on on fof moɗon, na o ma o. Haray ko ɓe Kulaya ɓen hewti ka meɗen jooni, musidɓe. Haray non ko anndintingol ɗon, ko nawnuɓe ɓen Kulaya ni. Voilà, haray lan salmini on on fof moɗon. Accitee mo ɗon, on ɗon nen, accitee mo jooɗoo ɗon. Voilà, haray no yirɗon ɓe ɗo ɓe fof maɓɓe. À notre grande surprise, Jeynaba mo no sikkunoɗen ngon hay fii. Pour elle quand même, je sais pas, no gasa ko ɓay lekkel ɗe lanni, pour elle quand même, ça ne va pas pour l'instant beaucoup. Mais haray o yii to Fatmata, on anndi Fatmata o to ko ɗo ɓurno nawnde ka nene. Ko ɗo na ko, eh? Na oɗo waɗano jolo ko ka suudu. Fatmata ka. Na laato no hay fii taw biro? No hay fii buy? Pay koy koy. Awa. Jam tun. Haray ko no woniri hannde hiɓe iwi Kulaya, pardon, hiɓe hewti ka meɗen ɗo. Haray o yi situation Jeynaba on kanko. C'est vrai que jooni o accii piiji buy, ah. O accii piiji buy, mais haa jooni haray fuɗɗike kadi persistude. Sina ɗum de l'autre côté pour Fatmata, ça va, on peut échanger avec elle. Wonande Fatmata no dumba, himo ceeda, o naɓaaka laptaan, hari mo piya e moƴƴa jooni no, ɗum ɗon fof o accii ka ko no woniri? Fof o accii, hay fii fota. Hay fii, o accitii piide, o accitii yennude. Koto makko non? Koto makko kadi no hay fii. On non ko no fewnori kan kadi? No hay fii fota. On non kadi no hay fii fota. Jooni o accii piiji gono ton? Eh. Kono woni golle makko ni, kono o watta? Ah, o yahay tuma goo o joogoya, ara o uppana hoore makko, o looto. Je? Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah yetta. Allah weltani on, weltani julɓe Allah ɓen fof. Waaw. Ɓalluɓe ɓen, ɓe weltani barka mooɗon. Yo Allah yoɓiran on aljanna e moƴƴere. Anndi ton haa jooni meɗen ñawli ka laptaan to million, 13 millions. Jusqu'à présent. Haa jooni ɗi yoɓaaka. Parce que min haalanno docteur Kourouma, min inni ɓay min fuɗɗike darnugo jaami on. Ɓe habbo min haa si min gayna représentant on amen ari Conakry. Min antina partenaire ɓe wallito ɓe fii no min lannitira ɗin ɗon mbuuɗi. Franchement. Hiɗon anndi ko lebbi ɗiɗi ɓe ñawndaaka laptaan. Piiji ɗin ɗi welaa fii. Ɓe maɓɓe ɗo ñaami 14 millions, hara ñaametee tawta. Oui. Kono fof e mum hiɗen tori Allah, yo Allah ɓeydu ndikka kan. Haray ko honno fuɗɗitoɗo fii Jeynaba on kanko, honno ɗum woniri kanko? Ah, Jeynabu jooni, amo jindude tun tuma goo o tappay pooti, o waala jalde, ko non woniri. Amo jindude. Lekkel ɗen lanniino. Lanniino. Ko non woniri. Jooni non ko non woniri, musidɓe, haray fof mo ka émission ɗo eɗen tora ballal. On tini ko ɓe neneɓe ɗo heɓi ɓe ɗo, heɓi ɓe tato. Kono ɓe fof maɓɓe hari ko feetuɓe. E naɓunooɓe ka, on yaafoto fii ko mi holli kon no nene, ko fii mi ɓe faamira. Haray e naɓunooɓe ka laptaan. Alhamdulillahi rabbil alamina. O yi ɗiɗo ɓen ndikki, en weltaniki Allah. Kamɓe tigi yummiraaɓe ɓe holli en ɗum ɗon, haray hannde ko moy woni problème e maɓɓe. Ko Jeynab, Jeynab kadi piyata, yennata, alaa waɗde goɗɗo du mal. Seulement que piiwol gon ton o fuɗɗitike, o yi lekkel ɗe lanni, ɓe alaa ƴettude lekkel, lekkel e beru ko o heɓi ɗen tun taw, ko min ƴetti ordonnance, gila mi ari ordonnance o mi naɓi kala pharmacie, ko ɗe balɗe ɗo ɓe heɓi lekki ki. O wi mi noddi ɗo jooni ɗo, e yaajo ka pharmacie nder ɗo, miɗo waɗi émission on, e ɓe lanndo ɗe lekkel ɗen, so ɓe ni beru heɓi ɗen ko 3 millions et quelques. Million 3 et quelques heɓi ɗen. Million 3 et quelques heɓi ɗen. Hara ɗe heɓaaki ɗen tawta. Donc, haray musidɓe ka direct ɗo, nous vous demandons de l'aide. Ante ɓe nene ɓe men no sonji. Ɓe no mari imana, parce que a lanndotako ɓe hamɓe itta goɗɗum. En fait, ɓe waɗa seytaane e mum, en fait. Haray ɓe yummiraaɓe ɓe sonji ka maɓɓe non kadi. Ni, ni, ni suudu ko ɓe woni ɗon ɓe luɓa. Parce que hari ɓiɓɓe maɓɓe ɓen sunni suudu maɓɓe ndun ko ɓe wonnoo ɗon. Suudu ko ɓe woni ɗon ni ɓe luɓa ka fulawa maɓɓe ton. Ɓe yalta ɓe yaha ƴoggol ndiyan ka caangol. Ndaare wona tanti beti ɗo. Ɓee ɗoo ko debbo socoño mo hoccuɗen ka maakiti ɗo, naɓuɗen ñawndugol. Ɓay ɓe yalti, ko kamɓe yaaduno e makko ka meɗen, e ka meɗen e Kulaya, ɓe walliti en, ɓe dankani en ɓe ton. Hannde non, musidɓe, malheureusement, hannde kañum e ɓe artirii mo. Ɓay si ɓe yaari ƴoggol ndiyan, ɓe ara ɓe tawa tanti beti yalti. Donc, haray ɓe artirii ɓe hannde, hannde ko mi woni ɗoo nii, alaa ko mi waawa naɓude. Alaa ko mi waawa naɓude tanti beti. Hannde ɗoo nii, ɓee ɗoo nii, alaa ko ɓe waawi ɓe naɓude. So on accii ɓee ɗoo ɗo, haray ɓe futtike wala ko laawol. Parce que mi alaa ko mi waawi ɓe waɗde, wallahi. Non seulement mi tabitaa, mi jooɗaaki. Minute bee miɗo nangi golle, minute bee miɗo yalti. O yii. Donc, ani santi ɓe ci arti, haray no yurmi. Ɗoni sinno yaade ƴoogol, o ko men yaade, naade mi arta. Ñanden ko Parawin mi yahade. Mi luwi moto men artude. Ye. Subhanallah. Kuma ko si waɗani mo ñiiri, o jaɓataa ñaamde. O inna kanko o arta. O yahay ka maɓɓe. Ɗum ka maɓɓe on to min nattata ɓe, ko on to mari ko min natta ɓe. Wallahi. Ye. Ko kilo yiro yaato ƴoggol ndiyam. Ah, no woɗɗiti seeɗa de. Si ko ceeɗu kan haray ndiyam alaa. Haray ko ɓe motooji ɓe men yoɓata. Addana amen ndiyam ka pompiiji. Tuma goo Timbo, tuma goo ka ɓe innata ɗon Kunta. Ndiyam alaa. Ka mooɗon e Timbo, combien de kilo? Ko kilo 5. Ye. Haray musiɓɓe wonuɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, men toroto on, men jeejan on si feere no woodi wallitoɗen ɓe nenira e meɗen. Haray ɓe ka hoɗoto on heɓa ndiyam fee maɓɓe, no yurmi annditee neneeɓe marɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fow, hara ɓe fow ɓe nawni. Haray no yurmi ko muraadu moƴƴuru, si e wallii ɓe hannde ɓe heɓii ndiyan, hara wonaa ɓe dogu ɓe yaha ka caango ɓe ɗaɓɓoya ndiyan, haray ko Alla ko sadaka moolanaaɗo waɗɗen ndaari ɓee ɗoo fow. Alhamdulillahi non kañum Fatmata, on peut dire Dieu merci. Je vais échanger avec elle. On va voir l'état de sa santé ensemble. Ça va, chérie? Ɗay jam? No hayfi? Alhamdulillah. Je vais échanger avec elle. Hono de inteɗa? Fatoumata. Alhamdulillah. Hay fii non. Kono o ma musude ni. E. Woyo dey. Walle mo tun o yiida e ɓiɗɗo makko on jooni ɓay hay fanii mo. Ɓiɗɗo makko on ɓe naadi mo école ko Conakry. E. Annditee ñande mi yaanno Fatmata o. Wallahi. Aywa, nden ñande mo nawni. Ye. Wallahi, lanɗo yoɓata on. Wallahi. Allahu akbar. Mi weltani julɓe Allah ɓen fof, mi weltani musidɓe amen ɓen e njaatigiiɓe fof. Allah yoɓu ɓe ko laba. Amin ya rabbi. Tanti Beti ko honno fewndori? Tanti Beki no hayfinani. Kala ko wonanɗaa mo, mo anndi o waɗay. E, kamɓe kan no seedi buy. Ñande men ƴettunoo ɓe ka maakiti, men naɓi ɓe ka laptaan. Walli. E hannde no seedi. Sa naɓi ndiyan ayni o looto, o looto. Men fokkiti tunde men yaada o inna mo wallude men. Kono sa mbawdi ɗum ɗaafata. Naade non hannde on seedi konto men mari ko men naɓa ɓe. Woni. Hara ɓe kadi ko yeewa yiltitoo ka laawol e panno hulɓinii ne. Famille maɓɓe hay gooto jaɓaali ngo ko kamɓe ni kono min mi wata waɗde ɓee ɗo. Tanti Beti. Towne, towne waɗe ni, ɓante mi ndaara si famille mon annditay on kadi. Eh, lande mo nene ko honto o iwi, ko honto ɓe iwi. Bangura. Beki. Onto. To onto. Honno wiyetee? Ko sa wowli on toni kam on yaade. Hannde ko kam on wonde yaade. Ay koye ɓaddori conci maaɗi. A yaal ɓandu maɓɓe no fof laaɓi. Ko toon non honno innetee? Ina mari boobo. Beki. Ina mari boobo. A mara boobo. Ɓe mari ɓay reedu maɓɓe no nden ñande ko min yitay no nandi e heɓuɓe. I, en ɗiɗi ko muynaaɓe. Ko royemi. Ah. Ñande mi nanno mo inna wonde fii koro ɓanon ko ɗon. Non, famille ɓe ɗon ɓe hannde kadi mawɗi maɓɓe inni wo ɓe artirɓe. Mi jeejii ɓe haa mi ronki. Min ne wallindira e fii ñaamete maɓɓe on, kono tigi tigi o mawɓe inni yo ɓe artu, on ne peut pas le faire le forcing, eh. Donc, jooni non ɓe wowtii ɓe ɗo. Anti non jooni, ndaare hannde no ɓe laaɓiri. Ndaare no ɓe laaɓiri hannde, waɗe fii Allah jeejano men moodi mo. Ɓay julɓe Allah ɓen no wallitaade. Mi yiyata non min e maɓɓe ara min accal ɓe ka hoore laawol. Ɗum no yurmi tanti anndite biro. Jooni ɗo ɓe ɗo Si mino yaade, mi alaa gooto mo mi innay ndaarna o. Hara lutti si mi sokay mo e suudu. Alaa gooto ko mo wallitoo lan ndaara. Ɗoni ila mi hooti, mi waɗi ɗin lebbi ɗiɗi e jonte ɗiɗi. Mi yahaali hay marché, sabu oo ɗoo fiyota o majju. Ɓee ɗoo fof si ɓe yehi, yimɓe ɓen no anndi ɓe. Ɓe alaa yaade toode ɓee ɗoo. Ko fii ɗum ɗon maatini. Ye. Fatmata, a yande a seeɗa tani Beti? Na? Ko Alpha ɓe toujours lanndo ene, Beki ñaami, Beki ñaami gorko, lanndo. Ye. Mesdames, messieurs, aidez-moi, s'il vous plaît, on va trouver les médicaments. Ngasa jeram sidi yo lekki ki. Hay fay ko ɓay ɓe alaa ittude lekkele ɗen. Ko ɗum waɗi problème o. Lekki ki no satti, lekkele ɗen no satti. Eh, dis donc. Min, je suis en émission, la wondi e maɓɓe, la yaara ka pharmacie ton. Accu ka pharmacie, oh, ouais, yoɓu taxi, yo ngo yaala nge émission min ni. Oh non. Eh, Fatmata. Alhamdulillah. Eh. Fatmata, ko ɗum faalɗa hannde? Keke? Waaw. Ye. Fatmata no faalaa keke, mi yo mi sonna mo keke. Musidɓe, aidez-moi, on va trouver les médicaments des malades là, s'il vous plaît, je vous prie humblement. Aidons cette maman, regardez combien de fois elle souffre. Elle laisse les enfants là à la maison, ɓe yalta ɓe yaha ko woɗɗiti ƴoggol ndiyam. Une seule personne peut faire un sacrifice en donnant un forage à cette famille. On peut les offrir un forage. On peut leur donner de l'eau. Hein? Waltoɗe ɓe, ɓe heɓa ndiyam, musidɓe. Hara naa ɓe yaltuɓe yaaɓe ko woɗɗi fii ƴoggol ndiyam, ɓe mari ɓe nawnuɓe ɗo fof e suudu nda, i Fatmata kañum ndikki. Alhamdulillah, mi weltanike Allah. Ko mo ina waɗ ɗum? Waaw. Fatmata, aɗa janngude lekkol? Ko atelier on, atelier on ma couture wanɗa, on to wonɗa waɗde ɗum? Timbo. Mono faala jooni darnangol on chambre ɗiɗi e salon. Hi? No mari leydi? Ɓe ndaara, ɓe ndaara heɓo. Ɓe ndaara si julɓe Allah ɓe okkoray. Leydi Allah, ina heɓoto non. Ti ndaara. Yimɓe amen ɓe okkoray men. Ay, leydi on alaa. Yo Allah addu. Allahumma amin. Yo Allah addu e jam moƴƴere. Allahumma amin. Musidɓe, c'est une famille qui est très, s'il vous plaît, aidez-nous. Aidons cette famille. Regardez la mère, elle a trois enfants, tous ses enfants sont malades. Alhamdulillah, koto Alpha, ça va pour lui. Et Fatmata, ça va. Mais si ɓe ƴetta lekkele ɗen, on anndi rechute waɗay. Donc, c'est pas facile. Aujourd'hui, la maman, elle quitte loin sa maison, elle vient quelque part. Ɓe yaha ko woɗɗi fii ɗaɓɓugol ndiyan. Oui, c'est ce qui a causé même pour qu'elle ramène celle-là. Jooni non, o ɗo ɓee ɗo kadi, tanti Betty arti. Malheureusement, e tanti Betty, en anndaa famille maɓɓe on ko honto woni. Et moi, je suis pas tranquille, je ne peux pas rester avec elle. Maintenant, si je la laisse aujourd'hui dans les rues de Mamou, hara elle va recommencer la même chose. Nene. Nene, wallahi. So on accidi la ɓee ɗo ɗo ni, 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 ni. Ka laawol ɓe waalata kadi. Mi alaa ko mi waɗa ɓe. Minen kadi ko fiyata o perdir men to. O majjii ɗon jooɗi ko honno mi watta ɗum? O jooɗotaako. Hay si mi yahi ni ƴoggol, haray koye mi ommu mo ka suudu haa mi ara. Naa ɗum ara mi tawa. Village maɓɓe on ko Timbo Kulaya. Nene, men ndaara si julɓe ɓe wallitoto, men okkora on ndiyam, men ɓorna on ndiyam, hara o yahata ko woɗɗi. Ko so ɗo e ɗum mi yoolaaki e yiite famille ɓe on ndaare. E? Wallee men fii Allah e Nulaaɗo. Sattana lan ko maccitata ɓee ɗoo ko hoore laawol. Tanti Beti. Oyi neene yaa jooni kamɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ɓe acca on ɗo. Oya won soso. Mi nanata. Haalaneeɓe ɗon awa ne si ɗon nana. Mi nanata soso. Ngol pular beki. Mi nanata pular. Nanata pular ɗo nande ɗo haalde pular. Ina wonde. Ngoluy. A nana pular ye. Nani Beti yaale. Ɓe fokkiti ɓe acca on ɗo. Ne mettez pas les têtes de mort, s'il vous plaît. Ils vont couper le live. Tanti Beti. Ye, famille ɓe o ronkayne ko famille maɓɓe on ni. Alaa tagaaɗo mo alaa famille. On alaa, on alaa. Alaa tagaaɗo mo alaa famille. Eh? Famille no ton. Ɓey ko on non famille ma o wiyetee? Oui. Famille ma on no innetee? Aleykum salam. Nani émission ko homɓe? Ko gorko, ko honno gorko on wiyetee? Homɓe? Gorko on, ko honno wiyetee? Eh? Beki? Eh, ama wani fiyo. Ana lara ma wani fiyo. Ma hale, fiire? Wo ɓe yaalaali innde maɓɓe ne. Eh, aw. Ɓaawi arta e jooni anndi ka tara o yaata. Kono watta. An sonji ya arta. Jooni oɗon anndi gila law ɓe yaalay ɗum ɗon neene. Kono o yalta o yaha. Ñande min ma ko parawi. Hara sa feƴƴi misiide Timbo nden tun. Ngo hoɗo hedeteengo ɗon. Kono ma men jokkiti yaa tuma men lanndi omo mi fotti o ina ɓe fotti ɗo immiraawo mum. Timma hakkil fota. Men noddi taxi moto jo iwri Timbo. Men yo ƴettu mo ara men fotta. O ƴetti mo ari men fotti men natti mo Pulay. Ila nden ñande min nokku mi yaari. Hay mayde mi yaari. Woni si mi hay caangol kono sokum. Kono kadi yaata caango. Alaa joogo, ko min ga. Min joogata. Min joogata, min wuppata. Min ƴeewi wuppante. Min wuppata, min joogata. Eh, onon kadi Allah defuno janneene. Muyɗe Allah. Allah muyen ko ko. Hendo. Ye? Fatmata non jooni waawi ka nen. Tuma goo mo lawƴande lammira. Eyo, on hollay mo waɗa fow. Mo lawƴude seeɗa. Eyo, ka ko waawi de ka. Fatmata walla nen ma nani. Ye, ɓe ko Fatmata lawƴi mbiran hannde. Mo lawƴay jooni tuma goo. Ye. Oui. Ko hombo yewtinaade? Ko homɓe ni? Je? Fii tanti Beti maa peni lan taw si ɓe yiltoto koye kadi e ngol laawol eppa ɓe yimɓe an non kadi ɗaɓɓatana e lan famille ɓe on. Menen men waɗi ko men waawi kon. Wallahi. Min ƴetti ɓe, min naɓi ɓe ka laptaan. Hari ɓe koye poore ñaamata ka leydi. Ɓe waalo ka travaux, ka laawol ɓe waaloto ɓe tanti Beti ɗo. Ko kon, ino anndi, ila ko woni kon ka laptaan, ko mi woni ɓe dankaade. Na lebbi ɗiɗi on ton, ɓe on ton. Oui. Kon lebbi ɗiɗi fof ko min mo dankaade. Musidɓe, wallitee lan, mi torike on, mi jeeji on no julɗo jeejirte. En d'abord, on va aller à la pharmacie, on va trouver les produits pour les malades là. Hay Fatmata tigi ƴetta lekkelle en, continue lekkelle en. Haray, haray c'est pas facile. Donc, haray meɗen tori on ballal muraadu moƴƴuru. Wallitee men ko fota wona seeɗa. Ndaar Jeynab kanko mo waali, wey. Jeynab se repose déjà. Donc, haray ko Timbo ɓe iwri. E non seulement ñaameteeji maɓɓe ɗin to lanni. Deuxièmement, lekkel ɗen no satti, lekkel ɗen tun beru ko inna ko nga pharmacie ɗo. Wo ko 3 millions et quelques, jooni hiɗe yaade ton. Aidez-nous à avoir les 3 millions en direct dans cette émission. On va trouver les médicaments wonɗi ɗin ka pharmacie, musiɓɓe. Hara elles vont rentrer. Donc, haray meɗen tori on ballal muraadu moƴƴuru, musiɓɓe. Prends ça, on va aller. Jooni ma yahen ka pharmacie ɗa, mi waɗa ɗon émission, je veux pas couper le direct. Je veux voir si les partenaires vont nous aider à trouver les produits. Ndaare no hooti ɗon Timbo jooni. Fii tanti beti ɓay ɓe ɗo inni on naɓortaɓe, on vous comprend quand même, meɗen faami. Mais haray ɗum ɗo meɗen maapini, mais moƴƴano. Surtout min, mi anndaa jooni ko mi wata waɗde ɗo, vraiment. Inda mi soda keke ka. Addiɗo. Donc, haray onon faalaaɓe anniyaade ndiyan sadaka. Haray meɗen tori on ballal. Ɗum ɗo ko fii Alla wooti annabiijo wonɗen ɓe wallirde. Wallen neeniraaɓe meɗen ɓen, ɓe waawa heɓude ndiyan ka maɓɓe. E no mari ɓiɓɓe tato nawnuɓe. Ko ɓe accu ɓe ka suudu, ɓe ara ɓe tawa ɓe yalti yehi. Ɓe yaha ka caangol, ɓe wuppoya, ɓe yaha ka caangol, ɓe ƴooga ndiyan. Hannde non, si e woni sabu ɓe heɓi ndiyan ka maɓɓe, haray ko sadaka moolanaaɗo. Ɓe ɓe yi'oton ɗo, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen sunni suudu maɓɓe ndun. Hannde ɓe maraa suudu, ko woɓɓe luɓi ɓe ko ɓe woni ɗon. Fulawa ka men ton, musiɓɓe. Walliniren ko fii Alla wooti annabiijo. J'ai le 629 88 43 94. A yaade maɓɓe ka pharmacie. On va demander les produits, mais le médecin m'a dit c'est plus de 3 millions et quelques. Ensemble, on va voir si un partenaire. Yeah. Watana watti planer. Faatu Boobo. Men natta ka moodi ma. Fii on no. Ay, moodi ma neɓal non ko ɓe seedi, neɓal ko ɓe wayrindiri ka. Je. Yoto ɗo. Way. Wattu paɗɗe. Addi wa chappal. Si ɗum yani. Musiɓɓe on fof moɗon, hara meɗen weltani on, meɗen jarni on muraadu moƴƴuru. Je vous prie humblement de nous aider. On va trouver le nécessaire pour les enfants là. Imaginez-vous trois enfants tous malades. Donc, sur Messenger, je suis en émission, je ne peux pas vous répondre sur Messenger. Écrivez-moi sur WhatsApp. Ah oui, Madame Fatima, c'est vous, hein. Je vous laisse mon numéro WhatsApp. Je vous ai envoyé mon numéro WhatsApp. Meɗen hatonjini ɗo e ballal moolanaangal. Haray nous voulons tellement de l'aide. Fii en soodanɓe taw lekkere maɓɓe ɗen. Ko watti e mum kadi, fii en okkorɓe ndiyan. Fii Alla e Nulaaɗo okkoren ɓe ndiyan. Aidez-les, on va faire un forage pour cette maman. Hara na ɓe sokku ɓe ɗo ka suudu, nawnuɓe tun ɓe immoo ɓe yaha kadi ƴoggol ndiyan. Yimɓe ɓen no walli buy, ɓay yimɓe ɓen ñawndi ɓe. Hannde so yi Fatmata no jooɗii ɗo. Ha, hiɗe weltani julɓe Allah ɓe ye. Kono ɓe yottonno ɓe mara suudu, ko hannde ko janngo ɓe waawi ɓe yaltine ka suudu ko ɓe wondo. Suudu maɓɓe ndun hari ko suudu huɗo. E suudu kadi paayno ɗum ɗon fof koye paykoye maɓɓe woni ko sunni ɗum ɗon. Donc, kare may. May ka pharmacie. Ihi, kamɓe kadi ɓe tawa lekkele maɓɓe ɗen, so tawi woni partenaire ɓen soodi. Yena ɓimmo may. Na? Mo ŋoñi? Mahi, ɗe tiyo bo ɓay woni no jokka. Mahi. A wonay ga? E tiyo bo. Ƴettu boobo haa jaa. Ya, Fatmata ko ley ga. An beti wattoy. Là, on se dirige à la pharmacie. Ye. Ronki. Le boulot là est très compliqué, je te jure. An ɓeti doyi, nene nangi ɓeti tan ɓeti ga. An jurti ɗum. Doyi, doyi, doyi. Yana babbo lan. Anga travaux na e pharmacie mo leyɗa. Nange jeere ɓe tani beti ɗon. Yo nange doyi. Nangaali yo boobo. Ay. Nangu bo bay. Nangu bo. Nangu o. O yanay ɗon an ka tabi piye. Kono no hi'i sunjugol la moƴƴano. Voilà, nous sommes à la pharmacie Kala. Nous sommes venus ici. Concon. Vous allez bien? Où est le docteur? C'est possible de l'appeler? Appelez-le parce que je suis en direct, je veux pas couper le direct là. Je suis avec les malades. Naatee ga. Est-ce que ɓe fof heɓay julle ɗo? Allô? Ni non naati on acci ɓe to naatu. Tanti Betty are ɗo. Allô? Njaara. Jam tun. Rewɓe jooɗo, ye joɗɗon ɗa nene, jooɗo e toon fof. Na? Igor laŋe direct taw. Laŋe émission. On ɓe non. C'est bon. Il est en cours de retour par là où on est au bureau. Cette fois-ci, la pharmacie PCI. La pharmacie centrale, il est en cours de retour. Il avait laissé comme consigne de nous a laissé les consignes qu'on avait tirées en fonction du médecin. L'ordonnance, les ordonnances, c'est combien ? Voilà, les ordonnances, le tout, ça va coûter 3 043 000, mais il reste un produit qu'on a fait. Il y a une de ces ordonnances qui manque. Sinon, j'ai tiré tout en détail. Mesdames, vous avez vu, l'ordonnance, c'est un montant de 3 043 000. Donc, c'est ça. Un montant de 3 043 000. Docteur, oui ? Docteur, oui ? D'accord. D'accord. Oui, justement, moi, je suis en live même. Je suis en train de voir, je suis en train de voir comment, yo lila no ordonnance on, ɓe ni ordonnance on, c'est un montant de 3 millions. 3 043 000. Ah. Jooni non wono manki ɗo produit gooto. Yes. Awa, jooni, je suis en train de voir si les partenaires vont nous aider pour qu'on puisse trouver les produits. Awa. Awa, docteur, jooni meɗen ndaarde, mais bon, c'est compliqué parce que, en tout cas, je suis à la pharmacie, comme vous le constatez. Je suis là. Voilà, mes amours, comme vous le constatez, je vous le demande humblement, nous sommes à la pharmacie. Nous sommes à la pharmacie et là, nous sommes en train d'animer une émission. C'est pour rapidement trouver un partenaire pour nous aider à trouver les produits des enfants de Koulaya. Comme vous le constatez, il nous faut un montant de 3 034 000, 3 043 000 pour trouver leurs produits. Donc, haray lekkele ɗen ko lekkele psychiatrie, on anndi c'est pas évident. Donc, c'est vraiment compliqué. Donc, nous vous le demandons humblement. Faalaa wallitaade ɓee neeneeɓe nani. Si toutefois elle donne ça correctement, ça doit venir dans les Non, musidɓe, haray, aidez-nous, je veux vous montrer que nous sommes à la pharmacie. Oui, nous sommes déjà à la pharmacie. C'est la facture totale qui est là. Ah, voilà. On a globalisé. Oui. Il y a chaque ordonnance qui a sa facture là, qui est indiquée. Il y a six ordonnances qui sont là. Mais oui, c'est le tout maintenant qui fait les 3 millions. 3 millions 43 mille. Ene donc haray jooni, problème alaa, haray jooni ɗen ndaara si partenaire ɓe walla heɓe lekkele ɗen. Haray fii yo ɓe ƴettira lekke ɗen, parce que ƴetta lekke ɗen haray moƴƴa. Mais néanmoins haray, s'il te plaît, tu peux m'envoyer ça ici? Ɗo. Merci, portez-vous bien. Merci bien. Je? Paala yo addo jo'ina ɗo quoi. Pour la prise des images. On to Hajjawa. O yahay ka jannde ka? Are ɗo, ari ɗo a. Yahay ka jannde ka? Are ɗo. Yahay ka jannde. Ye change ɗon o yawna ɓon ka jannde. On leeti baaɓe piyo yaw, ye. O, ye taw. Yahay ka jannde. Are. Ye min no mi waɗan on seeɗa waɗon non yaw. Nan. Ye dogen. Désolé, moi-même je suis avec mes enfants. Tawi ko kono doit yaade ka jannde. Tout est compliqué quoi, wallahi. Ye. Voilà, on vient d'obtenir un montant de 500 000. Tanti Aïssatou wontiran ɓe en Amérique. Je viens de recevoir le montant, un montant de 500 000, 60 dollars. Donc, haray déjà la nourriture, haray bureau. C'est vrai que pharmacie ɓe ya wonɗen. Haray ɗum ɗo tigi ko wonɗe e waɗde kon ɗo, donc haray no encombré ɓe ga moƴƴa. Donc, mais néanmoins, haray, nous sommes à la pharmacie Kala. Haray donc en heɓaniiɓe ɗum ɗo, nen ɗo ko fii ñaametee mo ngondi. No ɗo basal, en ɗo maaro saaku ɗiɗi, no ɗo nebban, hino ndobbo, hino lobodiya, nani? Haray ɗum ɗo ko ñaametee mon on. Allahumma amin. Barka Allah. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Amin ya Rabbi. Amin. Barka Allah. Barka Allah, barka Allah. Haray ko non woniri musiɓɓe, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence. Ko anndingol on hiɗen hatonjini e ballal ngal, ballal ko honɗum hatonjinɗen? Ko fii ɓee neeneeɓe ɗoo wonɗen e wallirde fii Allah wooti annabiijo. O yi'i ɓiɓɓe maɓɓe ɓen tato non, ɓe fow ɓe nawni. Haray ɓe dankanike en tanti Beti, ɓe dankonike ɓe fii Allah wooti annabiijo. Ko tanti Beti jogata ko yalta ka suudu, ɓe nanga laawol, yummiraaɓe hara no yeƴƴoggol, ɓe yahay ko kilo ko yahata jelu. Hamɓe yi'a caangol, ko non ɓe yahata, ko to ɓe yahata ɓe huppa. Ko kamɓe wuppata, ko kamɓe lawƴata, ko kamɓe watta fow. Suudu maɓɓe no mbi'e maɓɓe sunni sundu. Ni, ni, ni ko ɓe luɓaaɓe suudu ko ɓe woni ɗon. Ko hannde ko janngo ɓe yaltinte goɗɗo anndaa. Kono yummiraaɓe no muññori fii Allah wooti annabi. Gila men yi'i ɓe, men ndaari, men tawi ko yummiraaɓe muññiiɓe. Gila men anndi ɓe ko yummiraaɓe muññiiɓe. Haray meɗen tori on fow ballal. Ko marɗo parcelle Timbo okki ɓe. Haray okkiri fii Allah wooti annabiijo. O nani ɓe alaa e parcelle, ɓe maraa e leydi. Si tawi woni goɗɗo wonɗo suivre émission o mo Timbo, heɓi feere okkani en ɓee ɗoo leydi, en darnanay ɓe deux chambres salon, ndaare si partenaire ɓe walla en darnanay ɓe deux chambres salon. Waɗɗo waɗani hoore mum. Ɓay ko sadaka moolanaaɗo wonɗen yehiide ɗoo. Neeneejo marɗo ɓiɓɓe tato nawnuɓe. Haray c'est pas facile. Donc, haray meɗen tori ballal, meɗen torori on ballal ko fii Allah wooti annabiijo. Je fais ce direct pour trouver les moyens, pour trouver les produits. Les produits, c'est 3 043 000 de nos francs guinéens. Je dis bien 3 043 000. Dans les 3 millions, Tanti Aïssatou basée aux États-Unis d'Amérique, elle vient de nous envoyer un montant de 500 000. Fii en fuɗɗor lekkele maɓɓe ɗen. Donc, haray meɗen tori on ballal. Avant que je ne coupe ce direct, je vous prie humblement de nous aider pour compléter l'argent. Fii en waawa soodugol lekkele maɓɓe ɗen. Ko fii Allah wooti annabiijo. Donc, haray transport ɓe, nous avons payé déjà chauffeur on, ittugol ɓe ton adda ɓe ɗo ko 150, ɗum kadi hara ko han Timbo centre. Hara wonaa Kulaya. Donc, c'est de l'argent. Et 150 000 aller, 150 000 retour, sans compter de Timbo à Kulaya. Parce que wonaa Timbo centre ɓe woni. Ça, c'est autre chose. Haray meɗen tori on ballal, aidez-moi à trouver les produits pour qu'on puisse. Excusez-moi, s'il vous plaît. Madame Aïssatou, merci beaucoup. Merci de nous accompagner. Donc, nous sommes en direct. Je sais que les partenaires vont nous aider à trouver les médicaments. Ça fait vraiment pitié même de les présenter en image. Mais vous savez que c'est les partenaires qui peuvent aider. Oui, justement, si cash no maamu nga nani. Ko tanti a jawmu pitane. Sika cash no maamu nga. Na bana pay peken ka jande. Oui, sika cash no maamu nga. Ɗum no maamu nga nani, donc sika cash no maamu nga, musiɓɓe. Haray ko no woniri, tanti Ummu kadi, Hajja Ummu wonɓe Amérique ɓen non kadi, ɓe faala addugol ɗo 50 dollars. Donc haray disons là-bas woni un montant de 1 million. Donc haray mankana en jelu, mankana en fof e mum 2 043 000. On va continuer, c'est le sérieux qui fait les choses, c'est pas facile, franchement. Non seulement innugol haray min tigi wonɗo animude on, la fatigue à moi, vraiment c'est stressant, c'est fatigant, je vous jure sur l'honneur. Parce que c'est de l'énergie qu'on fournit. Donc haray Donc, musiɓɓe, à présent, nous sommes à la pharmacie. Je savais que ma marraine allait se présenter. Ma marraine mondiale, la plus gentille des marraines sur cette terre. Je sais qu'elle est au Canada, elle me suit de près. Elle aussi, elle aura à faire tout à l'heure, je sais. Haray meɗen inni on assalamu alaikum. Meɗen salminiri on hoore teddungal. Mesdames, messieurs, est-ce que vous vous imaginez? Je savais. Donc, je reçois un montant de... Merci beaucoup, Tanti. Je reçois aussi un montant de 500 000 de la part de notre marraine mondiale au Canada. Donc, haray si Tanti Ummu Amérique addi jooni ɗo, haray woni un montant de 1 500 000, vous savez, hein? Ah oui, c'est normal. C'est rapide. Ah oui, Assistance Humanitaire d'Urgence, c'est une organisation à part. Parce qu'avec elle, les partenaires sont sur le champ. Hein? Je vous dis que ma marraine vient d'envoyer un montant de 500 000. Allô? Barka Allah, ko homɓe? Ah oui, ok, d'accord. Feƴƴe jam. Alhamdulillah. Mi nodditay on, nan madame, la émission, je vous reviens, s'il vous plaît. Donc, haray musiɓɓe, wallindiren pour qu'on puisse avoir ce montant. Je vous dis, Tanti Aïssatou des États-Unis d'Amérique nous envoie un montant de 500 000. Tanti Oumou des États-Unis d'Amérique, quant à elle, elle va envoyer, parce qu'elle m'a demandé les coordonnées, elle envoie tout à l'heure un montant aussi de 500 000, ça fait 1 million. Notre marraine mondiale du Canada, quant à elle, elle a envoyé un montant de 500 000, j'ai reçu l'argent tout à l'heure, ça fait un montant de 1 500 000. Ko fii nawnuɓe men ɓen. Donc, ensemble, on va conjuguer le même verbe. Ça va nous rester un montant de 1 543 000 de nos francs guinéens pour qu'on puisse trouver les produits de nos sœurs qui sont là, là. Leurs frères se trouvent au village à Koulaya. Mais il y a un point qui m'inquiète beaucoup, c'est par rapport à Tanti Betty. Imaginez-vous, même si on achète les produits de Tanti Betty tout à l'heure, quant à elle, où elle va prendre ses produits? Avec qui? Dans quelle maison? Parce que malheureusement, nous n'avons pas trouvé sa famille. Depuis 4 mois, nous sommes en train de rechercher sa famille. Pour l'instant, nous n'avons pas trouvé sa famille. Nous avons envoyé Tanti Betty à l'hôpital. On n'avait pas trouvé sa famille. Tanti Betty a retrouvé, aujourd'hui, elle commence à retrouver sa santé. Il a fallu que je prie Nene et sa famille pour que Nene puisse envoyer Tanti Betty au village. Mais Nene, elle souffre au village. Elle, d'abord, elle n'a pas de maison. Deuxièmement, elle n'a pas d'eau. Elle quitte sa maison pour aller au marigot. À son retour, elle trouve que Tanti Betty a pris la fuite pour rentrer en ville. Je sais pas. C'est compliqué. Une maman, elle seule, qui a combien d'enfants malades? Elle seule, combien d'enfants malades? Voilà. Je viens de recevoir, je vais voir, parce que j'ai reçu un montant de, excusez-moi, je vais voir si c'est le reçu qui est là, là. Et c'est Orange Money. D'accord. J'ai reçu l'argent de Tanti Aïssatou des États-Unis d'Amérique, les 500 000, plus les Tanti Oumou du Canada, 500 000, ça fait 1 million. Donc, Tanti Oumou Canada et Tanti Aïssatou des États-Unis, j'ai déjà reçu l'argent, ça fait 1 million. Alhamdulillah. Donc, on va continuer à plaider les partenaires. On va voir combien de fois nos partenaires sont efficaces. Oui, madame. Bien, bien. Ok. Donc, Tanti Oumou aussi des États-Unis d'Amérique nous envoie un montant de 500 000, ça fait 1 500 000. Ça nous reste un montant de 1 543 000. Vous et nous, on conjugue le même verbe pour trouver le montant, pour qu'on puisse trouver les produits de nos sœurs. C'est Allah qui va nous aider. Certainement, parmi les malades qui sont là, là, il se peut que quelqu'un demain soit responsable, en tout cas d'une structure en Guinée, rien n'est exclu, hein. Parce que Dieynaba que vous voyez en image, elle était l'une des meilleures, je dis meilleure de sa classe, meilleure. Kanko tun waɗano première, Dieynaba que tu vois là. Elle était tout le temps première de sa classe. Tanti Fatimata, assalamu alaikum. Ɓe Belgique ɓen no e jam? On e jam? Jam tun? Oui. Jam tun? Meɗen Mamou, meɗen waɗde ni émission, meɗen faalanaa ɗo wallitaade e ɓe ɓe Kulaya. Ko Timbo, ko Timbo, neene gooto ɓe nawnuɓe ɓen. Neene gooto ɓe lawni lan émission, neene gooto ɓe nawnuɓe ɓen, fii lekkele maɓɓe ɗen. Ko non woni, ɗo ni meɗen ka pharmacie, lekkele ɗen ko hawri ko 3 043 000. Haray non en heɓi taw un montant de 1 500 000, ko min jooɗii ɗo, haray no mankani 1 500 000 e ka, 1 543 000 manki. Awa. Awa. Ɗo ni miɗen ka pharmacie ngoy. Ii. Awa, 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 en jontan. Assalamu alaikum. On jaaraama, na laato mi Amérique ɓen no e jam? Alhamdulillah. Ko numéro an ɗo tun mi joyti, ko ɗo mi joyti. Awa. Ko non woni ni? A, onon kaa ko jel faalo wallitorde ɓe. Awa, awa, awa. Albarka nani. On jaaraama, Sow Amadou, albarka mo. Voilà, Monsieur Amadou aussi des États-Unis d'Amérique nous envoie un montant de 600 000. Donc, ça va rester. Vous savez, quand on a des partenaires qui sont vraiment waouh, nous avons presque moins de soucis, hein, parce que voilà, dès que nous manifestons un besoin, c'est les partenaires qui sont là pour se donner les mains pour nous assister. Raison pour laquelle nous avons vraiment, alhamdoulilah, la paix du cœur. En tout cas, nous vous demandons de l'aide, mesdames, messieurs. Assalamu alaikum. Talato. Ko homɓe? Ah, Monsieur Firdaus, aw, ko jel faalo wallirde ɓe? Aw. No 450 000. 500 000, d'accord, 500 000. Albarka mo, yo Allah yoɓu on na. Haray meɗen ka pharmacie, meɗen habbi. Mesdames, messieurs, assalamu alaikum. On continue de collecter les fonds pour nos mamans, notre maman, pour nos sœurs qui sont là, là. Seulement que je pleure parce que je sais pas que faire avec Tanti Betty. Où je veux envoyer Tanti Betty, c'est mon souci d'abord, mon souci majeur, c'est où je veux envoyer Tanti Betty. Tanti Betty est là, elle n'a pas de maison, elle n'a pas où rester, elle n'a pas de famille. Malheureusement, regardez-la aujourd'hui. Elle va rester dans les rues de Mamou. Hey. Subhanallah, ça va être compliqué. Ça va être compliqué, mesdames, messieurs. En tout cas, je viens de recevoir, no mi holliri on ni, j'ai reçu un montant. Donc, j'ai reçu un montant de Tanti Oumou Amérique 500 000, Tanti Oumou Canada, Tanti Aïssatou, pardon, Amérique 500 000, Tanti Oumou Canada 500 000, ça fait 1 million. Tanti Oumou Amérique, déjà, elle aussi, elle vient d'envoyer le reçu, je vais envoyer pour qu'on paye l'argent. Donc, merci infiniment à ces braves, infatigables partenaires. Ah oui, nos partenaires ne se fatiguent pas de Tanti Aïssatou là que vous voyez. Je vous jure sur l'honneur, c'est une dame. Hiɓe wayi wa maare na men on Canada. Kala ko yani ɓe adda. Assalamu alaikum. Ii, ko homɓe? Awa, kon faalɗo. Awa, yaafee mi noddi tan, dogu de. Tanti Aïssatou, assalamu alaikum. Ii, ƴettu, ƴettay. Immo. Vous voulez les aider? Kon faalɗo wallitaade ɓe, tanti? D'accord, à tout à l'heure. En tout cas, mesdames, messieurs, je vous dis grand merci de la confiance. Merci à nos millions de partenaires. Donc, haray Tanti Oumou Amérique kadi addi koddon, addi buɗɗin ɗo, ça fait 1 500 000 pour l'instant que j'ai reçu. C'est pas fini, hein. Donc, mi kadi reçu Monsieur Amadou, Ɓe ɓe Amérique, ɓe innuɓe 500 000 ji ɗin. Laissez-moi envoyer d'abord le code là de Tanti Oumou. C'est comme ça. Nous avons des partenaires qui sont vraiment waouh. C'est les partenaires qui nous aident. Ce sont eux qui font de nous ce que nous sommes. Une facture de 3 millions et quelques, nous payons la facture en un clin d'œil. Je me dis que c'est une bénédiction. Il faut le reconnaître, franchement. Il faut le reconnaître, mes amours. Non, rentrez pas. Rentrez. Rentrez, rentrez derrière, madame. Et ici, venez. Vous voulez quoi ? Venez pas venir. Je suis en live, c'est pourquoi. Non, rentrez. Vous allez bien ? Ça va. Merci. Très bien. Ça va ? Non, mes amours. Noddanan ɓe ya. Ari ɗo la windi numéro maɓɓe on. Chauffeur ɓe ɓen. Woyyo, ko honto mi accata ɓe ɗo, Tanti Betty? Nene, wallee lan yaadoron e maɓɓe fii Alla e Nulaaɗo, ten accuɓe ka laawol. Ko non woniri, noddeeɓe kadi mi jeeja ɓe, mi tuubana ɓe. Fii Alla e Nulaaɗo. Moi, j'y vais avec le petit. Donc, quand tu as des auditeurs, allô, assalamu alaikum. Jam tun, yaafee, meɗen émission na. Awa. Ɗo lantan ñini, fii Tanti Betty on. Ɓe ɗo walli en ko waawi waɗde kon ka. Ɓe yaadi e makko, ɓe wondi e makko ko ɗi duuɓi ɗum an fof. Hiɗon mari nawnuɓe neene. Ko goonga, meɗen anndi ko on julɓe ɓii musiɗɗo waawno walla en. Ɗon Tanti Betty on, mi annda qu'est-ce qu'il faut pour la dame là. Je prends ces médicaments dans la rue, mais comment je vais faire? Yeah. Min dey, mi ton mari ko mi acca ɓe. Mi tabita. Mi jooɗaaki. Wallahi neene, mi jooɗaaki. Oh, mi anndi na onon neene, mi inni. Min hannde ko maapini lan. Ko si min heɓay parcelle, min darnana on suudu, sabu na hiɗon yanɗi. So on ɓiɓɓe mon ɓen, ɓe tewotaako e sunna suudu mon, ko ɓay ɓe sella. Hannde Fatmata o dumbanooɗo, kanko o wayi ni hannde. Ɓe weltantaako Alla. Si Alla okkori on jooni parcelle, parce que min wasa darnande on suudu, min anndaa neene. Si Alla okkori min ndiyam few, to yogo caango few, ko faali amen. Piiji ɗi fof ko Alla. Piiji ɗi fof ko Alla neene. Piiji ɗi fof ko Alla. Hey. Allahu akbar. Min ni mi maapaaki, ara mi haali fenaade. Voilà, ɗum ko monsieur Amadou kañum kay addi. Ko monsieur Amadou addi ko ɗum ɗon kadi mi hendike ɗum ɗon. Assalamu aleykum. Awa hewtaali taw, hewtaali. Innde ɗen in ɗon ko honno? Monsieur Firdaus, awa mi endaaki taw, si mi endike nan. Awa, awa, si mi endike mi andinayo, mi endaaki taw. Ko Orange Money addirɗon? Aw, no waylan noddiroo ka WhatsApp, mi ya WhatsApp mon on. Awa, en jooni. En tout cas, excusez-moi. Ye? Subhanallah. On va envoyer Tanti Betty. Tanti Betty. Tanti Betty. No, o ɓeyɗo le ka, kamɓe woni ka fulawa ka. Min non mo tabitam, si min mara mo ka. Je vous ai envoyé un code là. Ah, faites le dépôt, pardon. Oui, oui, faites le dépôt. Yenab jooɗo. Ay, lekki kin heɓike, alhamdulillah. Dar Fatmata. Fatmata, ila kefa Allah, keke. Ono yaki, fi Allah o ñaama ɗum ɗo. Ñaame keke. Mari assiette ɗo. Sonno ya. Sonno ɓe fiɓe tato. Ɓe ɗon yeeri, ndaari ɓe. Ah, ok, c'est vrai. Yo ɓe ñaamu neene ɓay ɓe faalaake ke. Ɓe nani. Oh, wata waɗi, wala ɗo. Oh, jaɓu kulle ɗo, mi yakko waya leto, o leto sotta. Ka ɓe leto. Mesdames, messieurs, assalamu alaikum. En tout cas, continuez à, pardon. Yaade o. Yo. Aɗo. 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 Yaade ma. Allô? Voilà, musiɓɓe, onon woni ɓe siiwude Mariam Touré, no anndirɗon non haray. Allo, assalamu alaikum. Nala ton? Ii, ko on ɓe? Ii. Aw. E, awa, habbe lan taw ɓe yaɓay lan, lan occupé taw e nawno ɓe habbe lan, mi wata wallugol fo wala fo, a nani? Habbe lan, s'il vous plaît. Donc, musiɓɓe, continuez à nous soutenir. Allô? Oui. Ah, ok, ok. Mi, on jaaraama, albarka na. Voilà, mesdames, messieurs, comme vous le constatez, En tout cas, pour l'instant, j'ai les 1 500 000 avec moi que j'ai reçus. Madame, je suis à la pharmacie, s'il vous plaît. Deuxième code, donc, on bon. En tant que Ah, mais je vous ai envoyé le code que Tanti Oumou a envoyé des États-Unis, là. Ɓen ɗon na, ɓen ɗon ko code no na Orange Money. Ok. Madame, prépare maintenant les produits. Ka ɓe no waɗon feere no innde ɓe winndori no a. Anndi ko yummiraaɓe wonde ma mi neno waawa jonde ɓe ki lekki. Hino ɗo o ko goo, o ko ɗiɗi. Ɓay no ngoɗa ala yaade, inna itte ko fii. Waɗu ni, itte. Kono waɗu lekki ki fof. Il faut servir seulement les produits. Tu vois, produit mo waɗɗa waɗnana ordonnance on ton. Il faut servir seulement, tu vas me donner, tu vas me donner en fonction de ça. Yaya, a jogii téléphone pharmacie on? Tande Aissatou na? Na? Awa Tande Aissatou, albarka nani, yo Allah yoɓu on. Ok, mi ndaara e jooni sala yoɓ. Ko Orange Money addirɗon? Abbe mi ndaara. Salut mes amours, assistance humanitaire d'urgence vous dit grand merci. Allô? En tout cas, nous sommes de cœur à vous. Nous sommes de cœur avec vous, je voulais dire. Yeah. Les produits, hein. E gaynaali taw. Jenaab. Jenaab no. Na wiyata na. En Faatu. Hay fii ka. Allah ɓeydu afiya. Nan. So yehi jooni, ƴetton lekkele mon ɗen. Hara biro mon ɓe defanay on. Ayi biro mon no yangori ka. Wallitoɗaa biro ma nan. Lawenaaɓe miranji ɗin nani. Lawenaaɓe. Accitee mo ɗon nene, allo? Allo? Ii, mi endike. Albarka nani, yo Allah yoɓu on na. Ɗum hay ko Jeenabu waawi, ye. Na tanti Beti. Allô? Oui? Ko amba? Riya? Weli weli? Ye. Télécharge ko système on ɗum addirɗo, wo waɗe tarka système maɓɓe fii paiement on. Ko Riya ka ko ma. Lannditeeɓe awa. Allô? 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 Oui, madame, on noddii lan, on jaaraama, ko on ɓe? I ko on ɓe? Allô? Oui. Nalaa ton, ko on ɓe? Na? Allez, mes amours, en tout cas, continuez à partager l'émission. On va continuer à voir. Haray musiɗɗo ko non woniri. Donc, merci à nos millions de partenaires. Merci à tout le monde. Il nous reste un montant de 543 000. 543 000 qui nous reste. Si en heɓii feere ko yoɓanen ɓe transport ɓe o, ta allô? Tanti, oui? Riya. Ne wo ko Riya. Wo ko Riya ka kon mi faamaali. A wo ko Orange Money. Wo ɗette honde say? Awa tanti, problème alaa. Ok, awa en jooni nani. Pour l'instant, l'argent n'est pas au complet, hein. Non, mais en habboto ɓe kene, ha, en habboto. Allô? Ani ɓe addi ɓe wo réception, hay woni norto. Allô? Allô? On jaaraama. Ko hombo? Ko hombo ni? So noddi lan, haalane lan taw ko ɓe noddi mi ka. Eyo, wal. Ko ɗum noon mi on, ko so on anndaa lan, so noddi noon inne ko onon ka, on ti on inni on anndaa lan. Inne lan ko min kaarijo nodduma. Ko honno faallo? Awa abbe mi nodditay on nani yaafo ɗo. Allo, oui, nala ton. Fayɓe. Mi anndi. Awa. Jooni si mi yii, mi anndinay on nan. 300 000 ne? Awa, awa, awa. Donne-moi. Ɲa. En tout cas, mesdames, messieurs, merci à nos millions de packs. Wallu mo ɗon. Fatmata Ɲan no waawi o fini. Ayi goy. Ça, c'est Fatou Bobo. O hibbay ɗum. Ɗum ta hibbata ɗum, o lumenay la de cuillère. Ok. Yo mo ɲaamen keke on. Na? O are ɲaamen, mi ari. Mi ari, chéri Coco. O Jeynaba no ara. Kono yaata. A ronki jooɗa kongo. Jeynaba on no Fatmata Labaaɗo. So e wakkike on ka. On kadi faala. Lanni. Janngo mi yaha fijen na. Defanaa lan futti. Inni futti. Kono mi eggitila futti kono defirte. Futti kono ñon defete. Takkuuje ɗen? Takku e kobo kobo. E on ɗum kadi. E ɲamaku. E on ɗum kadi. Jakatu. Ee, Fatimata bébé. Takku e jakatu e ɲamaku. E wotta. Gonga ma chérie. Weltanike Allah. Ko ndikki Fatmata Bobo. Ça va? Jeynaba, tu es virée. Tu es virée. En tout cas, merci à nos millions de partenaires qui nous suivent de près. Comme vous le constatez, c'est un direct que nous avons animé et à l'instant T, les partenaires nous ont soutenus à l'instant T. Nous invitons les autres partenaires de nous aider à compléter l'argent. 543 000 qui nous restent. Allô? Waleykum salam, ko homɓe? Mbiɗo so on, so inni oɗon kera mi faamaali, annditee laññe golle, wonaa sama kala mi jokki. Ɗo ni laññe émission. Eyyo, jooni so noddi le an o ronki tawi laññe golle, tan no naane on waɗi no seytaani ka. So inni on noddi mi, so inni on noddi an o ronki ara mi faamaali, parce que min kam na salaare lan kippi golle, kala nodduɗo lan ɓe tande ko golle woni ko mi kippi. Ɗo ni kadi ko mami nayi on kuppo taw, ɓay laññe émission. E wata e defi besoin woni pendant que laññe émission ngo kadi. Oyi, kono watta doy, muññoɗon, accon haa mi gayna golle ɗen ɗo, mi noddito, amma nodditoyon lan kadi. Bien. Awa, jooni yaafee mi noddita on, nani? Tanti Betty, hitte on poore ɗon. Hara min kon ton mari ko mi waɗa ɓe. Anndi non, je comprends. Ɓe mari ɓe foto non. Ɗiɗo ɓe nondi ki, parce que ko talfa o ƴoogo ay, fay lotto. Ko fii Jeynaba ɗo maapini jooni. Kono lan Jeynaba so ƴetti lekkele en, ça va aller. Hari o ndikki. Ii, oɗo ko kanko ɓurno ndikkude e maɓɓe. En tout cas, merci à nos partenaires de confiance. Juste un montant de 543 000. Si woɓɓe kadi wallitike en fii yo ɓe heɓu kadi dépense ko takkoto ko e ɗum ɗo, ara meɗen toriima. Ɗimo ga joɗɗinay ɗon. Yimmiraaɓe no sondiwe. Ñaame. E koto maɓɓe no ton, ko ɓe fof ina on, kono ay on non ndikki. Ñaame, ñaame. Oh, ñaami taw. Ñaame. Tanike Allah. Habbe waɗe ɗon ñaama. Ɓe nani ɓe ɗum. O ɗon ɓuro jolti. Fuusire ni. Addani ɓe ndiyan. No mari ndiyan nga? Addani ɓe. Ñaame, tani beti. Luɓanan kuma piletu waɗa liƴƴi ɗi. Addu piletu on ko. Oh là là. O pottinay woni ɗum ɗon. Ɗum e lan piletu on ko ma chérie mi waɗa liƴƴi ɗin ɗon. Accitee ɓe ɗon nene ɓe ñaama. Accitee ɗon ɓe ñaama, na problème, ɓe kamɓe woni ñaamude. Accitee ɓe ñaama. Binta, piletu ko. Ñaame. Ɗum ɗon ko honɗum woni ɗon? Sauce ɗon kay ñaama ko non. Liƴƴi ɗin nan ɗon. Merci à la pharmacie Kala pour l'accueil. Hey, tanti Beti change. Har tanti Beti ñaamata. Hari ɓe jaɓataa ñaamude, mi suuni ɓe jus ɓe jaɓataa yarde. Hannde si woni ɓe ñaami hannde kadi, kono alaa ko waawɗe. Façon mayna ko fawi maɓɓe o, waɗi fawi maɓɓe on acciti ɓe ka. Fawi maɓɓe on acciti. Lebbi nayi fof ko joya yiitude ɓe enen ɓe ronku, ɓe ronku yiitugo fawi maɓɓe. Fawi maɓɓe enen tawi ɓe alaa la Guinée ɗo. Oɗo ko yontere ma, lebbi nayi. Voilà. Hay jooni ɓe ñaamay. Alhamdulillah. Hare ɓe jaɓataa ñaama. Jooni non ɗo ni, ni woni men yiitiraa ɗo ni famille maɓɓe on. Mais yaata ɓe ɓadoo laamu ngun han ɓe walla men fii. Yo juuto ɓe watta. Si ɓe ŋaccitiri ɓe ka hoore laawol, ils vont dire que Mariam et son ONG a encore laissé une dame dans les rues. Alors que c'est pas ça. Où je vais envoyer la dame là maintenant? Ça, on n'y pas mal. Moi d'abord, où je vais envoyer la dame là? Vous avez fini avec les produits, c'est bon? Alhamdulillah, tanti Beti watti ñaamo ne. Fatimata inni la ko no futti defirte wala ni la fof mi faami. Sa fokkiti jooni, soodora piiji futtiri na. Janngo ara ko hannde pantala futtiri ni. Nodditee tun non moodi makko jooni wara. Yo aru. Yo ar ɓe wonda gaa taw. Yo ar ɓe wonda gaa taw. E fof observé ndaare neene. Wallaahi. Kono non tuma wata ronditaade ɗum ɗo. Ko ma wallindire. Ko ma wallindire. Innugol acca ɓe ɗo ɓe yaa ƴoogo ɗo. Caabi. T'imagines? Hay ko ɓe totoro ko ɓe nawno ɓe ko ɗum ko non yangori han ko foƴƴotaa ɗo. Alaa gooto ko walla ɓe. Kamɓe uppata, kamɓe ƴowata, kamɓe defata, kamɓe watta fof. Ñande ɓe defi défense. Ça fait pitié ka. Haray musiɓɓe, nous vous demandons d'aider la maman là pour qu'elle puisse avoir un forage. On va aller réaliser le forage dans son village. Mais je vous avertis de, elle n'a pas de maison. Kala marɗo parcelle okki ɓe, haray meɗen tori on tigi ballal, yo okkan ɓe parcelle, darnanen ɓe ko deux chambres salon. Ko ɓe hatonjini e mum. Les enfants ont brûlé samedi. Ɗum ɓe toto nawno ɓe, ɓiɓɓe ɓe Allah okki ɓe, ɓe fof ko nawno. Ko ndikku ɗo woni ka tumbo ɗo jooni, ɓay o ndikki kanko. Alhamdulillahi. Fatmata ndikki. Fatmata boobo labaaɗo. Fatmata, mi Mi nodday moodi ma o ara, hara mi wi maali. On weekend ɗon, aro Maamun ɗo may nden ñande yalten may ka restaurant e moodi ma, nani? An e min e moodi ma, nani? Nden noddanon lan moodi makko. Awa, awa. Samedi mi tawa mo Maamun ɗo. Samedi, si Allah jaɓi. Samedi wonɗo arde ɗo. E jeudi haray meɗen Maali. Vendredi ɓe inogira jaabi mo min darni on. Si Allah muyi samedi ko niɓɓi niɓɓude non ka sara mi hewtii ɗo. Mi yaawi samedi, mi yaa dimanche. Min e Fatmata e moodi makko mi yaa ka restaurant. Mi ndaara kono mi woni waɗude lune de miel maɓɓe on. Mi ngannda ko honto min. Fatmata bébé. Donc, mesdames, messieurs, comme vous le constatez, ça fait plaisir de vous présenter en tout cas les activités de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. C'est pas un boulot qui est facile. Donc, j'ai le 629 88 43 94. C'est le numéro de la présidente Mariam Touré Mbete pour les intimes. On va essayer d'appeler parce que eɗen tangini ɗo mbuuɗi hedditiiɗi ɗin, les 500 000 et quelques. Un autre partenaire va aider, surtout kadi sen heɓi ko okkoro en ɓe fii ñaamete maɓɓe parce que yumbiraaɓe no yangi de. Laissez-moi appeler le vieux là. Ɓe adduɓe ɓe. Assalamu alaikum. Ko min Mariam Touré, ko honto on ɗon? Hiɗo yaade on to? Mi wata baade on ɓeya. Mi habbo on konto mi wata wondude ɓe ɗo, mi on kadi gila iɗon ɗo lañe golle, gila iɗon ɗo la wadde émission miɗo wadde ɗum. En ngalduno. Chauffeur yo mo, chauffeur yo ɗo ɓe on, ko taxi wala. Ɓe yiltitike Timbo. Ɓe ni non o fii Allah wota mi naɓu on kan ko ɓe accu ɓe nattan. Ko ɓe andi kono ma kamɓe kadi ɓe maafi jooni habboɗen. Hannde pharmacie mo c'est pris en otage. C'est pas moi. C'est pas moi. Na hannde tun de. Na hannde tun de. Ɗon no yeli en gollidira hannde tun. Même docteur a dit qu'il veut qu'on fasse un partenariat. Nous, nous allons essayer de vous aider pour la promotion de votre pharmacie. Et vous aussi, vous allez nous assister pour les cas de maladies, parce que c'est normal. Hara si min ari le prix ne ara na gootum. Wallon men, parce que c'est comme ça. Menen ko fiyal, ko c'est une organisation humanitaire que nous avons. C'est devant vous que nous avons animé l'émission et que les partenaires nous ont assistés, non? C'est devant vous, non?